1979 bisio Kokborok kokthai sorkari kokthai hwnwi borom rwjakha hasteo. North East Bharatni kwcham kokthaini bisingo wngkha Tripurani Kokborok kokthai. Lai thanai kwdwkma bisi romwino o kokthai Tiprasa dophani sinimung. Tripura hasteni joto Tiprasa lukurok Kokborok kokthai baino kok samani nukjago. Kokborok kok Tripurani lukurokni bagwi kaisa borom gwnang kokthai. Kokborok kokthai sorkari rwngnok, college, university rogo bo swrwngmung khlaijagwi tongo. Tabukni jorao teibo bobo hai khe Kokborok kokthaino kuchugo karwi manai aborokno naikolwi tongkha. Tei bisi brum brumno 19 January salmario haste gwnangwi palaijago phil 46 eba 46 bisi Kokborok Day. Phasalo Rajakhor Agulini Rabindra Shatabarshiki Bhabono kaisa pandao kok narwkkha Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Bo saklaikha, chini dophani sinimungno wngkha Kokborok kokthai tei chamung kanmungrok. Phiyaba baksa baksa borokrok chini chamung tei kanmungno pogwi thangkha. Tabukni bobiswt jara cherairok, student. Ang kaisa message rwnai nokno, chwng agi cherai phuru khwnao je chini bororok, chini kanmung, chini tongmung, chini chamung porjonto pogwi thangbaijak. Ek somoi kanmungni porjonto andolon khaina nangkha. Rignai borok kanina bagwi, chamung borok charina bagwi, jara mwtwi hai andolon khainairok tini jara tongkho, jara chwngno yakai thangkha, borokno paiphlai paiphlai hambai. Karon chini borokni bagwi borok chini tongmung chamung, chini hukumu mukumuno kwthang khai narwkna bagwi ek somoi jara andolon khainairok chini bagwi, chini borokrokni bagwi andolon khe borokno paiphlai paiphlai hambai. Je chini tongmung chamung, chini kami, niji achaimani jaga, kuno dino ta pokdi. Baksa baksa niji achaimani jaga pogwi thango. Karon kaisa officer, kaisa doctor, kaisa engineer, kaisa TCS officer, kaisa IAS officer, jodi no paro thangkhai, bini ukologo 50 family, 100 family banchu. Kwrwi borok banchu. Phasalo a salni pandao kok narwkmani nukjakha Kendriyo Proti Montri Rajiv Chandrasekhar nobo. आप सब जानते ही हैं कि पिछले 9 साल से देश में कितना बदलाव हुआ है। हम एक बहुत तेजी से एक विकसित भारत की ओर जा रहे हैं, विकास की ओर जा रहे हैं। जो 5-9 साल पहले जब नॉर्थ ईस्ट के बारे में लोग बोलते थे, नॉर्थ ईस्ट के युवाओं के बारे में बोलते थे, लोग कहते थे कि बहुत मुश्किल है नॉर्थ ईस्ट तक पहुंचना, नॉर्थ ईस्ट को समझना बहुत मुश्किल है। और इस 5 से 9 साल में प्रधानमंत्री मोदी जी के कारण infrastructure, connectivity, education, skilling में, इंटरनेट टेक्नोलॉजी में इतना ज़्यादा हम आगे बढ़ चुके हैं कि नॉर्थ ईस्ट और भारत में कोई भी अब डिस्टेंस नहीं रहा। नॉर्थ ईस्ट और भारत एकदम जुट के आगे बढ़ रहे हैं और विकसित भारत का सपना हम मिलकर काम करके बनाएंगे। मैं अंत में यही कहूंगा और मैं इसीलिए बहुत खुश हूं क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी जी कहते हैं, हम विकास के बारे में बात करेंगे, विकास के लिए काम करेंगे, लेकिन हमारे विरासत यानी कि हमारे कल्चर, हमारे हेरिटेज, हमारे ट्रेडिशन को कभी नहीं भूलेंगे। Bureau Report, Kok Khorang.